بسم الله الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار صدق الله العظيم. Dan Tuhan kamu ialah Tuhan yang Maha Esa. Tiada Tuhan yang berhak disembah selain dari Allah, yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Sesungguhnya pada kejadian langit dan bumi, dan pada pertukaran malam dan siang, dan pada kapal-kapal yang berlayar di laut dengan membawa benda-benda yang bermanfaat kepada manusia. Demikian juga pada air hujan yang Allah turunkan dari langit, lalu Allah hidupkan dengannya tumbuh-tumbuhan di bumi sesudah matinya, serta ia biarkan padanya dari berbagai-bagai jenis binatang. Demikian juga pada peredaran angin dan awan yang tunduk kepada kuasa Allah, terapung-apung di antara langit dan bumi. Sesungguhnya pada semua itu ada tanda-tanda yang membuktikan keesaan Allah, kekuasaannya, kebijaksanaannya, dan keluasan rahmatnya bagi kaum yang mahu menggunakan akal fikiran. Walaupun demikian, ada juga di antara manusia yang mengambil selain dari Allah untuk menjadi sekutu-sekutu Allah. Mereka mencintainya, memuja dan mentaatinya sebagaimana mereka mencintai Allah. Sedang orang-orang yang beriman itu lebih cinta taat kepada Allah. Dan kalaulah orang-orang yang melakukan kezaliman syirik itu mengetahui ketika mereka melihat azab pada hari akhirat kelak, sesungguhnya kekuasaan, kekuatan dan kekuasaan itu semuanya tertentu bagi Allah, dan bahawa sesungguhnya Allah maha berat azab seksanya, sehingga mereka tidak akan melakukan kezaliman itu. Iaitu ketika ketua-ketua yang menjadi ikutan itu berlepas diri dari orang-orang yang mengikutinya, sedang kedua-dua pihak melihat betapa ngerinya azab seksa itu, dan ketika terputusnya segala hubungan di antara mereka. Dan pada masa yang mengecewakan itu, berkatalah orang-orang yang menjadi pengikut, alangkah eloknya kalau kami dikembalikan semula ke dunia, maka dengan itu dapat kami berlepas diri daripada mereka sebagaimana mereka berlepas diri daripada kami pada saat ini. Demikianlah Allah perlihatkan kepada mereka amal-amal mereka dengan rupa yang mendatangkan penyesalan yang amat sangat kepada mereka, dan mereka pula tidak akan dapat keluar dari neraka. Masih lagi kita berada dalam penafsiran suratul Baqarah, bermula ayat 163 sehingga ayat 167 pada juzuk yang kedua.
Bila Allah Ta'ala memulakan ayat 163 dengan firman-Nya, wa ilahukum ilahun wahid, sesungguhnya Tuhan kamu semua wahai manusia. Sama ada Yahudinya, Kristiannya, penyembah-penyembah berhalanya, dan juga orang-orang yang beriman, Tuhan kamu Tuhan yang satu. La ilaha, tidak ada Tuhan, yakni tidak ada Tuhan yang berhak disembah. La ma'buda bihaqqin illa huwar rahmanur rahim, melainkan Dia. Siapa Dia? Tuhan yang maha pemurah lagi maha penyayang. Kenapakah Allah Ta'ala turunkan ayat ini? Selepas kita membicarakan tentang orang-orang yang menyembunyikan kebenaran. Kalau semalam kita menceritakan tentang bagaimana Yahudi, Nasara, Majusi menyembunyikan, orang-orang Yahudi dan orang-orang Nasara, yakni Alkitab, menyembunyikan kebenaran dan terus berada dalam kekufuran yang nyata dengan mensyirikkan Allah, mengadakan bagi Allah sekutu-sekutu. Sama ada Yahudi yang menjadikan Nabi Uzair sebagai anak Tuhan, atau Kristian yang menjadikan Nabi Isa sebagai anak Tuhan, atau penyembah berhala yang menjadikan berhala-berhala sebagai perantaraan dengan Tuhan. Maka Allah menegaskan Allah itu cuma satu. Seolah-olah Allah nak beritahu yang mendorong mereka menafikan kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mendorong mereka menafikan kebenaran risalah wahyu, semuanya kerana mereka mensyirikkan Allah. Sebab puncanya mereka syirikkan Allah. Kerana mereka nak mempertahankan syirik kepada Allah Ta'ala lah yang menyebabkan mereka menolak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajak kepada tauhid, keesaan Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah menegaskan bahawa Tuhan kamu cuma satu. Yang kamu adakan sekutu. Sama ada sekutu itu di kalangan malaikat, ada yang menyembah malaikat. Sekutu itu di kalangan nabi-nabi yang menyembah para nabi. Atau sekutu itu di kalangan berhala-berhala. Atau sekutu itu antara sesama kamu yang menyembah raja-raja, yang menyembah apa yang mereka sebut yang punya kuasa, atau yang menyembah batu-batan, pokok-pokok dan segala benda yang jamadat, yang kaku beku, yang tak boleh beri manfaat, tak boleh beri mudarat. Allah menegaskan Tuhan itu cuma satu. Kata Atta, turunnya ayat ini kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam di Madinah. Itu ayat wa ilahukum ilahun wahid. La ilaha illa huwar rahmanur rahim. Bila turun ayat ini, maka orang kafir Quraisy Mekah berkata, kaifa yas'un nas ilahun wahid? Bagaimana manusia boleh cukup dengan Tuhan yang satu? Bila turun ayat ini di Madinah, kita dah sebut Al-Baqarah diturunkan di Madinah. Bila Allah menurunkan ayat 163 yang kita bacakan pada malam ini, Tuhan kamu cuma satu. Maka musyrik Mekah, dia kata macam mana manusia boleh cukup dengan Tuhan yang satu? Sebab mereka dah percaya Tuhan banyak sekian lama, mengikut ajaran nenek moyang mereka. Padahal mempercayai Tuhan yang banyak menunjukkan kelemahan Tuhan yang disembahnya. Dan mempercayai Tuhan yang banyak sebenarnya menafikan makna agama itu sendiri. Tidak mungkin agama ditakbir atau diuruskan oleh Tuhan-Tuhan yang banyak. Kerana setiap Tuhan itu punya kuasa. Pasti berlaku peperangan sesama mereka. Kerana tidak mungkin zat yang berkuasa membiarkan ada zat lain yang berkuasa sama dengannya. Tetapi orang musyrik ke Mekah berkata, macam mana orang Islam ni boleh cukup Tuhan yang satu? Kemudian Allah turunkan susulan ayat ini. Inna fi khalqis samawati wal ard. Sesungguhnya pada kejadian langit dan bumi. Bagi membuktikan Tuhan yang satu, maka Allah ceritakan Allah yang menciptakan seluruh alam ini. Sedangkan patung-patung sembahan kamu tidak menciptakan apa-apa. Sebagai jawapan. Dan di sisi Abid Duha berkata, bila turunnya ayat, wa ilahukum ilahun wahid, Tuhan kamu Tuhan yang satu, maka orang musyrikin merasa terkejut. Mereka berkata, ilahun wahid, satu je Tuhan. Satu je. In kana sadiqan falyatina bi ayah. Kalau betul Tuhan tu cuma satu, datangkan kepada kami bukti bahawa Tuhan itu satu. Maka Allah Ta'ala menjelaskan selepas itu dengan
firman-Nya, inna fi khalqis samawati wal ardh, sesungguhnya pada kejadian langit dan bumi, pertukaran malam dan siang, dan bahtera kapal-kapal yang berlayar di atas lautan, yang memberi manfaat kepada manusia, dan apa yang Allah Ta'ala turunkan daripada langit, hujan-hujan yang menyuburkan, yang menghidupkan tanam-tanaman, bumi-bumi yang kering kontang, dan membiak disebabkan kesuburan tanah itu binatang-binatang yang pelbagai, dan juga pada tiupan angin, dan juga pada gumpalan awan yang Allah biarkan ia tergantung antara langit dan bumi. Bukankah itu cukup sebagai tanda Allah itu esa dan berkuasa? Artinya bila musyrikin Mekah bertanya, orang kafir bertanya, Tuhan tu cuma satu, apa tandanya? Maka ini tanda-tandanya. Kerana mereka penyembah-penyembah berhala bersepakat untuk tidak mengatakan berhala-berhala, mereka lah yang menciptakan langit dan bumi, mengadakan malam dan siang, menurunkan hujan, yang mengawal sistem peredaran angin dan juga pergerakan awan, dan juga yang menjaga sistem pengangkutan di lautan dengan didatangkan peraturan-peraturan sehingga manusia mampu melayarkan bahtera yang besar dengan tiupan angin, dengan ombak yang tenang untuk mereka sampai ke destinasi. Maka itulah ayat-ayatnya, tanda-tanda kebesaran Allah SWT. Jadi kalau kita lihat ayat-ayat yang kita bacakan ini, munasabahnya apa? Munasabah artinya hubung kaitnya dengan ayat sebelum ini yang menceritakan mereka-mereka yang kafir ini, mereka-mereka yang menyembunyikan kebenaran ini, yang menyembunyikan sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semuanya daripada berpunca daripada sifat syirik mereka. Baik Kristian kerana mereka syirikkan Allah, baik Yahudi kerana mereka syirikkan Allah, baik musyrik Mekah kerana mereka syirikkan Allah. Bila mereka syirikkan Allah, itulah yang menyebabkan mereka menafikan kerasulan Nabi Muhammad. Maka Allah menegaskan pada ayat ini, yang berhak diibadat, yang berhak disembah, yang wujud tidak selainnya melainkan Allah Subhanahu Wa Taala, yang menentukan kebaikan, manfaat, yang berkuasa menolak keburukan dan kemudaratan. Maka jangan kamu mempersekutukan dengan Allah akan sesuatu pun, sama ada mensyirikkannya dalam bab uluhiyah atau mensyirikkannya dalam rububiyah. Yang dimaksudkan uluhiyah yakni keesaan Allah Ta'ala. Yang maksud dengan rububiyah bahawa Allah yang menguruskan semua ni. Bila kita sebut rububiyah, yakni Allah yang mentadbir. Disebut uluhiyah yakni keesaan Allah. Sama ada dalam bab keesaan Allah tidak boleh disyirikkan, ataupun dalam bab rububiyah. Bila kita cerita rububiyah, mana Allah yang mentadbir, tak ada yang mentadbir bersama Allah. Allah yang mengizinkan, tak ada yang memberi izin selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka itu rububiyah. Kan itu bila Allah Taala mencela para pendeta Yahudi, para pendeta Kristian, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Mereka menjadikan padri-padri mereka, rahib-rahib mereka sebagai Tuhan selain Allah. Kata seorang Kristian bila turun ayat ini, dia kata, itu Adi bin Hatim, kami tidak pernah menjadikan padri-padri kami sebagai Tuhan. Ini Adi kemarin disebut sebelum dia masuk Islam. Dia menganut Kristian. Bila Rasulullah SAW melihat dia, wahai Adi, macam mana kamu ni? Macam mana kamu? Macam mana dengan pegangan kamu ini? Tidakkah kamu tahu kesesatan kamu? Dia pakai salib besar kat leher dia. Bukankah kamu menjadikan sesama kamu Tuhan? Kata Adi, kami tak pernah menyembah sesama kamu. Dan jawab Nabi SAW, bukankah kamu yang mengharamkan sesuatu yang dihalalkan? Menghalalkan sesuatu yang diharamkan, maka itu adalah Tuhan. Maksudnya itu mensyirikkan rububiyah Allah. Bukan sekadar seluruh uluhiyah yang keesaan Allah. Allah esa tunggal. Rububiyah maknanya buat hukum hakam halal haram, manusia tak boleh campur.
Allah yang mengharamkannya, maka tak ada seorang pun yang boleh menghalalkannya. Allah yang menghalalkannya, tak ada seorang pun boleh mengharamkannya. Tapi orang-orang Yahudi di kalangan para pendetanya menghalalkan yang haram, mengharamkan yang halal. Perbuatan itu sama dengan perbuatan mensyirikkan Allah dalam bab rububiyah, dalam bab pentadbiran, pengurusan. Maka Allah Ta'ala menyatakan Allah itu esa dan semua hal. Dalam sifatnya, di dalam af'alnya, dalam perbuatannya, dalam kudratnya. Kemudian Allah Ta'ala menyatakan, sesudah menjelaskan keesaan Allah Ta'ala, maka didatangkan tanda-tanda keesaan Allah Ta'ala. Apa tanda Allah itu esa? Tapi bila Allah Ta'ala sebut Allah itu esa, pasti orang berfikir kalau suatu penguasa yang mutlak, oh ini mesti diktator. Sebab dia berkuasa penuh. Kalau dalam organisasi sebagai contoh, orang ni berkuasa penuh. Lalu kita dah bayangkan ni memang tak boleh lawan ni. Ini semua kata-kata ni kena ikut secara mutlak. Maka Allah menjelaskan, Allah yang esa itu siapa? Apa sifatnya? Huwar Rahman, dia pemurah. Huwar Rahmanur Rahim, pemurah dan penyayang. Dan saya katakan manusia bila menyebut tentang berpusatnya kuasa pada seseorang, mereka membayangkan diktatornya, kekejamannya, kezalimannya. Mereka membayangkan mereka pasti hidup dalam tekanan. Maka Allah menyebut keesaan Allah, segala sifat kekuasaan mutlak bagi Allah yang bersifat Rahman, pemurah, Rahim, penyayang. Tentu kalau kita dengarlah seorang raja, dia amat pemurah. Bukankah kita rasa seronok duduk di tempat itu? Dan bukan sekadar pemurah dengan nikmat-nikmatnya, penyayang yang menjadi sifatnya. Sayang. Berarti tidak menghukum orang, melainkan dengan keadilan. Bukan lebih gemar memaafkan daripada menghukumnya. Maka ini sifat penyayang. Sifat penyayang menjadikan seorang itu tidak berhukum, ataupun kalau kita sebut sifat penyayang Allah, Allah tidak berhukum melainkan dengan keadilan. Tetapi Allah lebih suka memaafkan. Sebab itu Allah menyebut sifatnya itu Maha Penyayang, Maha Pengampun dosa. Maka sesudah Allah menyebut sifat Allah yang esa itu pemurah dan penyayang, maka Allah menyebut tanda-tanda keesaan Allah. Dan juga tanda-tanda pemurah Allah. Dan juga tanda-tanda penyayang Allah. Ada 3 benda. Pertama, sifat keesaan. Antara sifat keesaan Allah, dia adalah segala kejadian dan ciptaan yang mengikut sistem. Itu tanda Allah esa. Allah Ta'ala sebut dalam ayat yang lain, kalau Allah itu ada 2, Tuhan ada 2, saya binasa alam ini. Sebab yang satu nak macam ni, yang satu nak macam ni. Maka binasa. Maka rosak. Maka Allah Ta'ala yang menyusun alam ini dengan sistemnya, dengan sunnatullahnya. Maka itu tanda keesaan Allah. Bila Allah Ta'ala menyebut tentang Rahman, pemurah, lihat pemurah Allah. Menjadikan kepada kita langit dan bumi. Untuk tempat kita berdiam atau tempat kita tinggal. Dan menjadikan pertukaran malam dan siang. Sehingga mewujudkan suasana cuaca yang berbeza. Sejuk dan panas, sederhana. Semuanya itu untuk manfaat pada manusia. Kadang-kadang manusia perlukan suhu panas. Kadang-kadang manusia perlukan suhu yang sejuk. Kadang-kadang manusia perlukan suhu yang sederhana dan sebagainya. Maka ia berlaku dengan berlakunya perubahan malam dan siang. Malam yang lebih dingin, siang yang lebih jelas, lebih terang, untuk manusia mencari rezeki. Semuanya itu tanda Allah pemurah. Dan penyayang kerana apa yang Allah ciptakan ini manfaatnya untuk manusia. Kejadian langit dan bumi. Manfaatnya untuk siapa? Manusia. Pertukaran malam dan siang. Siapa yang paling banyak ambil manfaat? Manusia. Sekalipun binatang ada yang waktu malam, mereka yang berehat. Atau siang mereka rehat, malam bekerja. Tapi manfaat mutlak malam dan siang ini manusia. Kan manusia pentadbir alam ini, pengurus alam ini. Maka Allah Ta'ala menjelaskan, wal fulki, dan perkataan fulk, yakni bahtera, kapal. Ya Allah menyebut tajri fil bahr. Tajri fil bahr maknanya bergerak di lautan. Dengan begitu lancar, pergerakan yang memberi manfaat kepada manusia.
Bima yang fa'unas, dengan apa yang memberi manfaat pada manusia. Sebagai pengangkutan, untuk mereka bergerak antara satu tempat kepada satu tempat. Sebagai alat pengangkutan, untuk mereka membawa bebanan-bebanan yang berat. Bukan sebagai satu kenderaan untuk mereka mencari rezeki dalam laut. Untuk mereka mencari perhiasan dalam laut. Nikmat kapal-kapal yang bergerak di atas lautan itu, yang memberi manfaat kepada manusia. Lihat bagaimana Allah Ta'ala menjaganya. Membiarkan dia terapung dengan tenang. Kalau Allah kehendaki, Allah boleh menenggelamkannya. Kalau Allah Ta'ala menghendaki, Allah Ta'ala boleh karamkannya. Sebab itu bila kita berada di lautan, apa yang kita nampak? Kita tak nampak apa-apa melainkan pergantungan kepada Allah supaya sampai ke tempat yang kita tuju. Lihat sepanjang lautan, bukan ada pemandangan kiri kanan pun. Dia cuma lautan yang terbentang luas bagaikan padang pasir. Maka Allah jadikan manusia punya ilmu untuk bergerak satu tempat. Mereka diberi ilmu. Allah berikan tiupan-tiupan angin yang akan memandu, mengarahkan mereka ke tempat yang mereka tuju. Ini pedagang Cina, tunggu angin tertentu untuk sampai ke Melaka. Pedagang India, tunggu angin tertentu untuk sampai ke Melaka. Dari Melaka, tunggu angin tertentu untuk sampai ke Pasai, ke Aceh. Demikian. Allah jadikan bagaimana lautan tadi disusun dengan satu manhaj, satu sistem yang begitu teratur. Semua sistem ini kata Allah, bima yang faunas, beri manfaat pada manusia. Siapa dapat manfaat kapal-kapal tadi? Kita. Adanya pekerjaan, adanya barangan, adanya perdagangan, adanya penghubungan silaturahim, dan semua perkara. Kemudian Allah menyatakan, wa ma anzalallah minas sama', bukti Allah esa dan bukti Allah berkuasa. Allah lah yang menurunkan hujan daripada langit. Apakah mereka berkata berhala-berhala itu? Apakah mereka berkata yang mereka syirikkan itu menurunkan hujan? Tidak, mereka akan kata Allah. Yang turunkan hujan daripada langit Allah. Maka Allah cerita, menerangkan hujan yang turun dari langit ini. Yang mencurahkan air yang luar biasa baik, hebatnya air. Air yang menyuburkan tanaman. Air hujan ni tuan-tuan, fungsinya cukup banyak. Bukan sekadar dia mampu menghidupkan bumi kering kontang berbanding dengan air lain. Boleh je kita guna air sungai, air paip dan sebagainya. Tapi air hujan ni lain. Air hujan yang mempunyai segala kandungan-kandungan yang sesuai untuk menghidupkan bumi yang gersang. Dan air ini juga berfungsi untuk mengubah cuaca menjadi sejuk. Kita tuan-tuan, kalau kita ambil contoh, rumah kita panas. Kita ambil air, kita pun tuangkan ataupun kita sembohkan ke atap kita biar sejuk, dingin. Apakah ia sedingin air hujan? Jawapannya tidak. Air hujan yang turun itu lebih mendinginkan cuaca. Kalau sekarang kita dalam keadaan kemarau di setengah tempat, lalu kita pakai pancuk air je kat atas, apakah bumi menjadi sejuk berbanding hujan? Jawapannya hujan yang menjadikan bumi ini sejuk. Sebab itu Allah menyebut daripada langit turun air, satu nikmat yang besar. Kenapa Allah tak sebut sungainya, lautannya, tetapi Allah menyebut hujan. Allah Ta'ala menyebut hujan untuk menunjukkan suatu kuasa yang mutlak yang tak boleh orang campur. Air di langit. Tangan siapa yang mampu menyentuhnya? Yang sampai ke sana siapa? Mungkin kalau sebut sungai, laut, orang pun mendakwa sungai ni saya punya, laut ni saya punya. Tapi Allah Ta'ala menjelaskan hujan dari langit. Maka Allah menyebut hujan itulah punca rezeki. Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Daripada langit itulah rezeki kamu dan apa yang telah dijanjikan. Bila turun hujan ni, dengan saya katakan kandungan air hujan yang sesuai untuk bumi yang kering kontang, bahkan menumbuhkan tanaman yang lebih cepat, dengan cepat. Dia membasahi semua ke akar umbi sehingga ke daun-daunnya. Bayangkan pokok yang terkena hujan. Bukan sekadar ia membasahi akar-akarnya ke dalam. Bukan segala dedaunannya basah. Segala dedaunannya mendapat nikmat air hujan tadi. Kalau kita siram pokok kan kita siram bawah je. Jarang kita siram atas tu, bawah. Dia cuma dapat hak akar je. Tapi bila hujan turun, seluruh pokok tadi diberi hak air.
Daripada pucuk ujung sekali, julai ujung sekali, sampailah kepada akar yang ujung sekali. Ya, bagaimana menyeluruhnya nikmat hujan. Di samping fungsinya saya katakan menyejukkan cuaca. Lalu Allah menyebut hujan ini fa'ahya bihi. Maka Allah menghidupkan dengan hujan ini al-ard, bumi. Ba'da mautiha, selepas matinya. Kenapa Allah sebut bumi selepas mati, tak sebut menghidupkan bumi saja? Seolah-olah manusia, bila bumi tu kering kontang, mereka dah berputus asa untuk menjadikan bumi itu sesuai untuk tanaman. Dah putus asa dah. Bila bumi tu dah kering kontang, padang pasir. Dah kita dah putus asa nak tanam apa padang pasir. Kita tak harap apa-apa dengan kepanasan, dengan bumi yang kering macam ni. Tetapi bila turunnya hujan, datang kembali harapan kita. Akhirnya Allah menjadikan di tengah-tengah pasir itu ada oasis. Tempat yang subur. Yang ada tanam-tanaman. Di tengah-tengah padang pasir ada kawasan yang menghijau. Lihat bagaimana Allah tunjukkan bukti kebesarannya dengan air hujan. Air hujan ni turun, bumi yang kering kontang, yang manusia sudah berputus asa akan tumbuhnya tumbuh-tumbuhan, akan suburnya dengan tanaman, tiba kembali mereka melihat hidup. Bumi tadi terus menjadi subur. Sebab itu bila Nabi menceritakan, bila nanti Dajjal akan keluar, maka bumi kering kontang. Maka manusia terdesak untuk mendapat makanan yang dibawa oleh Dajjal dan minuman dibawa oleh Dajjal. Bumi mereka habis. Manusia tak bergantung apa lagi. Di situ Allah Ta'ala uji. Yang percaya kepada Allah atau percaya pada Dajjal. Tapi apa yang kita nak sebut tentang bila bumi tadi dah merekah, dah mati, siapa lagi yang ada harapan bahawa bumi ini boleh dihidupkan? Air banyak mana pun kita rasa tak boleh merawatnya. Maka Allah sebut hujan yang turun, akhirnya bumi ini kembali subur menghijau. Kembali hidup selepas matinya. Kan itu Allah menyebut ba'da mautiha. Wa bassa fiha. Dan dengan nikmat bumi yang subur tadi, bassa fiha, Allah menebarkan pada bumi itu min kulli dabbah, semua binatang-binatang yang melata. Seolah-olah nak beritahu kalau sekiranya bumi ni kering kontang, maka matilah binatang-binatang. Contoh kalau bumi kering kontang, sehingga menyebabkan kebakaran, habis binatang mati. Bila di Australia berlaku kemarau panjang sehingga membabitkan ribuan hektar hutan terbakar. Kita tahu bumi Australia, buminya kebanyakan bentuk buminya panas. Hanya beberapa tempat yang nyaman, yang okey. Yang lain-lain ialah padang-padang pasir. Panas atau hutan yang begitu menakutkan. Maka bila berlaku kemarau panjang, habis binatang mati. Kangaroo ni, dia jadi kering, terbakar di tengah-tengah kemarau yang panjang. Habis. Semua bomba dikerahkan untuk memadamkan, mereka tak berjaya. Mereka cuma harap satu, hujan turun. Untuk menyelamatkan binatang dan menyelamatkan hutan. Tuan-tuan lihat nikmat hujan. Sebab itu bila datangnya hujan, manusia kembali punyai semangat dan keyakinan. Maka Allah menyebut, bila bumi itu subur, maka melatalah haiwan. Kalau bumi itu kering kontang, matilah haiwan-haiwan dalam hutan. Wa tasrifir riyah. Bila Allah sebut hujan, maka Allah Ta'ala menyebut tentang angin. Dan kita tahu bagaimana angin ini menjadi asbab kepada digerakkan awan-awan ke satu tempat. Sebagaimana firman-Nya, Allahul ladzi yursilur riyah fatuthiru sahaba fayabsutuhu fis sama'i kaifa yasha wa yaj'aluhu kisafa fataral wadka yakhruju min khilalihi. Allah yang mengutuskan angin. Maka angin-angin ini menghimpunkan awan-awan sehingga ia membentuk awan-awan yang mengandungi air. Maka Allah Ta'ala membentangkannya, menjadikan ia hujan di tempat yang Allah Ta'ala kehendaki. Maka keluar daripada celah-celah awan itu titisan-titisan hujan. Allah Ta'ala sebut, fataral wadqa yakhruju min khilalih. Kamu nampak titisan hujan itu turun daripada awan. Baik, bila Allah Ta'ala menyebut tentang angin, kemudian Allah sebut awan, sebelum itu Allah sebut hujan, maka ini adalah tiga perkara yang saling melengkapi. Bagaimana berlaku hujan?
melalui angin yang meniup awan-awan yang mengumpulkan awan-awan tadi. Dan Allah Ta'ala cerita awan ni ajaib. Dia tergantung antara langit dan bumi. Walau dia mengandung air yang bertan-tan beratnya. Awan tadi tuan-tuan, bila kita tahu proses hujan, matahari yang menyinari lautan, lalu menaikkan wap, lalu membentuk awan, awan ketulang awan kecil, maka datang angin menghimpunkan awan tadi, menghimpunkannya sehingga dia dibebani air yang banyak, lalu ditolak pada tempat yang Allah takdirkan nak hujan. Tentu awan tadi berat. Dia mengandungi beribu, berjuta tanah air. Tetapi bayangkan awan tu tergantung antara langit dan bumi. Kita tahu bebanan air. Tuan-tuan, air ni berat dia kalau kita letak dalam tangki. Kalau air tu jatuh atas kereta, lenyek kereta tu. Sebab air ni bebanan dia berat. Tu kalau kita letak dalam tangki besar. Bila air ni bocor, dia turun dari atas. Pecah semua kereta bawah ni. Ini kan pula di tempat yang lebih tinggi. Allah turunkan dari langit tinggi. Kalaulah air tadi turun mencurah-curah macam air terjun, mati semua kita. Tapi Allah jadikan ia wadka. Wadka artinya titisan je. Titisan turun. Titisan yang banyak bila dia turun mengenai badan kita, tak menyakiti kita. Tuan-tuan bayangkan kalau air di langit itu, dah lah kat langit, dikandung oleh awan yang begitu berat, bawa air. Kemudian turun pula misalnya berketul-ketul turun. Atau turun macam air terjun. Semua atas bumi ni mati. Tapi maha suci Allah. Dengan keesaan kebijaksanaan. Diturunkan hujan ini punya titik-titik dia. Lebat macam mana pun ialah daripada gabungan titik-titisan hujan. Yang mengelakkan manusia mendapat mudarat daripada bila ditimpa oleh hujan. Tetapi yang aneh bila Allah sebut. Kamu melihat bagaimana awan yang berat yang mengandung air tergantung. Tuan-tuan, macam mana kita nak jadikan benda berat tergantung tanpa ada tali, tanpa ada tiang? Boleh tak? Kita kalau buat tangki air, dia punya basement dia besar mana? Kalau tuan-tuan di kawasan-kawasan perumahan, tengok dia punya kaki nak tampung tangki air tu besar mana? Berat mana? Tetapi yang dia mungkin tangki tu cuma ada 1000 liter. Ini awan ada ratus juta liter. Tak ada kaki pun yang tahan awan tu. Dia bergerak. Lalu menurunkan hujan. Bukan sejam, 3 hari, 3 malam. Bukan kadang 3 minggu tak berhenti. Banyaknya air. Maka ini semua datang daripada siapa? Daripada Allah. Yang Maha Kuasa. Maka Allah Ta'ala menyebut semuanya ini. La ayatin. Itulah tanda Allah Esa. Liqaumin ya'qilun, bagi kaum yang berfikir, yang ada akal. Kamu tengok ini semua, ini membuktikan bukan sekadar Allah yang esa, tetapi Allah yang pemurah, tetapi Allah yang penyayang. Yang saya sebut sayangnya Allah pada hambanya, kalaulah awan tadi terus jatuh atas kepala kita, bukankah kita binasa semua? Atau turun air hujan yang seperti air terjun, mati kita semua. Tapi semuanya turun dengan sifat rahmat dan penyayang Allah. Angin juga bertiup dengan sifat dan penyayang Allah. Lalu menjadi ejen pendebungaan. Lalu tiba-tiba bunga jantan digabungkan dengan bunga betina, maka terhasillah buah-buahan. Menolak benih-benih itu pergi ke satu tempat, maka tumbuh tumbuhan yang pelbagai. Yang tersebar di seluruh alam ini. Maka lihat bagaimana Allah yang esa. Allah yang pemurah, Allah Ta'ala yang penyayang. Maka kenapa kamu nak sekutukan Allah SWT? Kenapa kamu nak menduakan Allah SWT? Kerana itu Allah Ta'ala menyebut pada ayat yang berikutnya. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah. Di kalangan manusia itu terbahagi pada dua. Satu kelompok yang menjadikan Allah sekutu. Siapa kelompok ni? Yahudi, Nasrani dan semua agama lain selain daripada Islam. Tetapi orang-orang yang beriman, asyaddu hubbalillah, mereka ini menyayangi Allah, menyembah, mengikut peraturan Allah. Walau yaral ladzina zalamu, tetapi orang-orang yang zalim itu, siapa yang zalim? Yang mempersekutukan Allah. Waktu mana nanti mereka melihat azab Allah, barulah mereka tahu yang berkuasa itu cuma Allah.
Dan Allah itu maha berat siksaannya. Dan ketika itu, mereka-mereka yang disembah sebelum ini berlepas diri daripada kelompok yang mengikuti mereka. Ketika mana mereka melihat azab, lalu mereka terputus segala hubungan. Lalu berkata orang yang dahulu mengikut mereka di dunia, kalaulah kami ada peluang, kami dapat hidup balik kat dunia, nescaya kami tak akan sembah benda ni semua. Bukan kami tak ikut benda ni semua. Demikianlah balasannya kepada mereka bila Allah menunjukkan kepada mereka amalan-amalan yang menjadi sia-sia ke atas mereka. Yang selama ni mereka mempersekutukan Allah, semuanya sia-sia. Allah tunjukkan amalan-amalan itu sia-sia. Dan Allah sebut, وَمَا هُمْ بِخَارِجِينَ مِنَ النَّارِ. Mereka tidak sekali-kali mampu keluar daripada neraka. Ayat ini menjadi bukti dan dalil orang-orang kafir kekal dalam neraka selama-lamanya. Dan ayat ini menjadi bukti dan dalil bahawa setiap yang mengikuti orang-orang yang menjadikan mereka menyekutukan Allah, mereka mohon berlepas diri. Kalau mereka ada peluang di dunia ni, mereka tak nak ikut orang ni, tetapi mereka telah terjebak dengan penipuan-penipuan datuk nenek moyang mereka untuk mempersekutukan Allah SWT. Maka kerana itu Allah memberi ingatan bahawa Allah itu esa, Allah yang mencipta segalanya. Dan nanti akhirat kelak Allah akan tunjuk bagaimana penyesalan mereka-mereka yang mempersekutukan Allah dengan sekutu yang tidak beri manfaat dan mudarat kepada mereka. Lalu penyesalan mereka menyebabkan mereka ingin kembali ke dunia dan kembali melakukan amal soleh, mentauhidkan Allah dan meninggalkan apa sahaja sebab yang menjadikan mereka sekutukan Allah Ta'ala, tetapi mereka sudah terlambat. Mereka dikekalkan dalam neraka disebabkan perbuatan syirik mereka kepada Allah SWT. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.